Mejuah-juah ras syalom man banta kerina. Kekelengen kami perpulungen ni Tuhan, wari si peempatken enda, meriah ukurta. Iatanken Dibata dingen ipengasupNa kita ikut ersikap menyongsong pelaksanaan wari si peempatken Pekan Penatalayanenta tahun 2026 enda. Jadi kekelengen kami kerina, sope denga ipeseh kami renungen enda man banta, mari sipindo tetap gegeh man Tuhan, i bas pertoton ersada kita. Ikataken kami melala bujur, Tuhan. PenampatNdu si mbelin man kami, erbahanca dat kami sada pengarapen si mbelin dingen tetap ipelimbarui. KataNdu si jadi gelemen i bas wari si peempatken, bahanlah enda jadi sada gelemen man kami, Tuhan. Ajari kami, sampati kami, Bapa. I bas Kristus kami erpengarapen man baNdu. Amen. Perpulungen kekelengen kami i bas Tuhan. Mari sipepayo Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti wari si peempatken Pekan Penatalayanen GBKP enda. E maka i bas kita ngikuti Pekan Penatalayanen wari si peempatken enda, Kata Dibata si iogeken kami erpalasken khotbah si enggo itentuken, Lukas 7 ayat 11 seh ku bas ayat 17, ogeken kami kata enda. Kenca si e minter lawes Yesus ku sada kuta gelarna Nain, ajar-ajarNa ras jelma si nterem ikut ras Ia. Seh kenca Ia i kerabangen kuta e, simbel Ia ras rombongen si ngelanja kalak mate, ndarat i bas kuta e nari. Si mate e sekalak anak perana, e me anak sada diberu balu-balu. Nterem kal anak kuta ikut naruhkenca. Megogo dingen mekuah ate Tuhan Yesus ngidah nande si kepaten e. E maka nina man bana, "Ola kam tangis." Ideheri dingen ijemak Yesus peti mait e, e maka ngadi si ngelanjasa nina Yesus, "O anak perana, Kukataken man bandu, kekeken!" E maka keke si mate ndai janah ngerana ia, jenari ibereken Yesus ia man nandena. Mbiar kalak e kerina janah ipujina Dibata nina, "Enggo reh nabi si mbelin ku tengah-tengahta, enggo reh Dibata mulahi bangsaNa." E maka berita kerna Yesus mbar ku kerina taneh Judea ras ku daerah-daerah sekitarna. Enda me ia Kata Dibata si jadi palas perenungen guna ngikuti Pekan Penatalayanen wari si peempatken, tema si ipeseh man banta nande bapa turang ras senina, e me kap, Dibata mulahi bangsaNa. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina. Salam semangat man bandu nande bapa turang ras senina, berngi si peempatken, wari si peempatken, ula kita si tading-tading. Sialoken denga tambar vitamin si rehna i bas Dibata nari, si erbanca kita tetap kuat megegeh ndalani kegeluhen i bas penemani Dibata nandangi kita kerina. Ani sipepayo, sipemena lebe temata, Dibata mulahi bangsaNa. Berarti enda jadi sada pengingat man banta. Ise kin kapndu banci si mulahi i bas kerina kiniseranta? Ise nge ndia banci si nampatisa ninta i bas ende-endenta? Dahi Yesus, minta pertolongan kepada Tuhan. Di dalam iman, kesetiaan, pasti kita sampatina. Gelah pulah i bas kearun ate, kebiaren, rasa ragu menjalani kehidupan. Mari, sidahi Dibata i bas kita ngikuti Pekan Penatalayanen enda. Adi sipepayo Masmur 16 ayat 11. I jenda nande bapa turang ras senina tentu sada. Berita si ipeseh pemasmur e me kap, yang pertama seruan yang dia sampaikan adalah, uga pemasmur memposisiken Dibata sebagai sumber kebahagiaan tertinggi i bas kegeluhenna. Artina, pemasmur i jenda mereken sada pemahamen erpalasken ulih kinitekenna man Tuhan. Tidak ada sumber kebahagiaan yang kita peroleh yang paling tinggi dan utama adalah hanya di dalam Dia. Uga akapndu enda, setuju nge kita akapndu tah la nge? Sementara megati ngayaki kebahagiaan doni si sifatna sementara, kita mengabaikan mencari kebahagiaan yang sejati bagi kata pemazmur enda. Artina pekan penatalayanen enda mengingatkan kita. Ula taren-taren ngayaki si man tadingenken, lupa kita ngayaki si man ayaken. Ini pengingat penting man banta gelah ula kita kebablasan mengikuti hati nurani kita. Tapi justru ada rem yang diingatkan oleh pemazmur. Si peduaken ipersingeti arah kitab Pemazmur enda, nande bapa turang ras senina. E me kap sada tawaran, sada persinget, sada pengajuk. Nina, ise saja si setia ngikutken Dibata, ya, siapa saja yang setia mengikut Tuhan, kai ulihna? Jenda pemazmur ngatakensa ada kepastian yang dia dapatkan. Kai kepastin kalak si setia ngikutken Tuhan? Iangkatken erpalasken invokasiota enda, ulihna kai? Lit pe perbebenna, melala pe enda sura-sura si la tersehi, lit pe pinakit si langa sembuh, banyak pergumulan yang belum diselesaikan. Tapi ulih kesetian ngikutken Dibata e, la bene keriahenna. Tetap lit keriahen i bas ia, pas bagi batang kayu si turah i tepi lau anak. Karena dia memiliki akar yang dalam. Ketika masa kemarau datang, dia tidak kekurangan sumber untuk nggeluh i bas doni enda. E me kap nutrisi, terlebih-lebih lit lalap idatkenna kebutuhan untuk bertumbuh. Bagem kalak si tetap setia ngikutken Tuhan. Kai pe si terjadi bas geluhna senina ras turang, la teridah ia kalak si talu, kalak si lemah, tapi dalam dirinya karena kesetiannya, kuasa Tuhan yang bergelora, berkuasa, teridah memenangken jiwana. Jadi adi poin pertama i bas invokasiota enda, uga akapndu e? Adi sisirangi Dibata ndalani kegeluhen enda, kerah kita, la kita ngasup. Maka pengajuk si pertama erpalasken kata enda adalah man banta kerina, gelah sipekena e i ja ketadingenta. Kai penyebabna kita la setia? Apakah kurang beluh kita ngaturken pendahin si tepat? Ataukah kita terlalu condong memfokuskan hidup untuk ndarami kerina erta doni menjadi milikta? Apakah tujuan hidup kita hanya berfokus tentang dunia melulu? Enda perlu ipersingeti kita arah katana enda. Malem ateta ketika ini ada kesempatan kita diingatkan dari firman ini. Poin si peduaken arah ogenta, Yesaya 12 ayat 4 seh 6. I jenda sada pendilo man kerina perpulungen, man kerina umat Dibata, man kerina kalak si ngaloken pendilo enda, e me kap, rayakanlah kemenangan di dalam Tuhan. Adi la kin kapndu terdilo kita, tergerak ukurta, bas kalak ermeriah ukur e pe kap nembeh ateta. Bas kalak si sukses e pe la siakap jadi keriahenta. Karena apa? Kehidupenta kita tidak peduli dengan orang lain, tapi kita terlalu mencintai diri kita dan fokus kepada kepentingan kita sendiri. La kita berempati, la kita enda membuka diri untuk keberadaan orang lain. Tapi erpalasken pendilo merayakan kemenangan, enda icidahken dalam bentuk puji-pujin man Dibata. Kemenangan kai kin e? E me kapen uga Dibata ncidahken perbahanen si mbelin man bangsana. La lit si erbanca bangsa enda menang, la lit si erbanca bangsa enda pulah i bas kiniseran kegeluhen selain daripada perbuatan Tuhan. E maka nina kitab Yesaya pasal 12 enda, idilona kerina bangsana, rayaken kemenangen i bas Tuhan. Cidahkenlah keriahen ukurndu i bas kegeluhenndu. Rehlah ndahi ia ku bas rumahna si badia. Ula si tading-tading. Saksiken rasa lalap i bas kerina kegeluhenndu. Perbahanenna si mbelin e, i bas ia mbereken kemenangen man kerina kalak si ikelengina. Pendilo enda kekelengen kami, babai kita kerina gelah kita tetap setia, ras pe megegeh i bas ndalani kerina kegeluhen si ibereken Dibata. E maka adi sipepayo kata Dibata enda, i bas Lukas 7 ayat 11 seh 17. Nuduhkenca man banta kita kerina kekelengen kami, bahwa kita kerina pernah mengalami pengalaman pahit si erbanca kita berada di titik nol. Banci erkiteken suksesna pe kita, banci maba petaka man banta. Adi la kita memiliki relasi yang kuat bersama Tuhan. Perban buena pe perbebenta, banci ka membawa duka yang mendalam yang tidak tersembuhkan man banta. Banci erkiteken pinakit kita sirang ras kalak si kelengi kita. Pernah kita mengalami duka yang mendalam sehingga kita berada di titik minus dalam kehidupenta. Pasti pernah kita berduka kerina ari. Pernah kehilangan dengan orang yang kita kasihi. Kai erbanca kita megegeh? Apakah karena banyak orang memberikan kekuatan kepada kita dari kemampuannya? Apakah kita mendengar dan erpala-pala megegeh? Tapi kita lihat si erbanca kita kuat ada sampai saat ini adalah pertolongan Tuhan. I bas Tuhan aku megegeh. I bas Tuhan aku ndalani kegeluhenta. Ise si nampati kita? Hanya Yesus yang bisa menolong kita. Menolong ras mbereken keringanan beban hidup yang kita jalani. E maka nande bapa turang ras senina si pepayo kata Dibata si jadi renungen enda. Lukas 7 ayat 11 sampai dengan ayat 17. Poin pertama si angkatken i jenda e mekap, kai si terjadi nandangi sekalak diberu balu-balu? Anakna, anak perana, lawes nadingken ia arah kematen. Pasti kita bisa merasakan kai si inanami sekalak orang tua adi anakna lawes nadingken ia. Bagaimana sedihnya. Tapi i bas kesedihan dan ketidakmampuan sekalak diberu si enggo mbalu tadingken anakna. Penampat si tuhu-tuhu si pertama si idah i jenda turun tangan adalah dia mendapatkan kesempatan memperoleh kekelengen Yesus. Kekelengen Yesus ntah pe perkuah ate Yesus enda me teridah si nambari pusuh e. Si erbanca i jenda terjadi perubahan dari rasa sedih akan terjadi keriahen ukur. Buktina kai? Si peduaken teridah i jenda. Tandana Yesus mekuah atena ngenen diberu balu-balu ndai. Kalak si sangana berduka dalam kehidupen si lanai akapna lit penampat man bana. Bukti Yesus erkuah ate, e me kap Yesus berinisiatif reh njumpai suasana duka si terjadi. Artina kekelengen kami teridah i jenda, Yesus berinisiatif berarti Dia tidak menunggu, tapi reh. Labo hanya nimai, tapi reh. Pelajaran kai si dat kita je? Rusur kita ngataken, "Ih, mekuah kel ate ah ndai." Engkai? Ih, nakanna pe lo tertukursa anakna ka pe magin-magin, terem kel anakna erdahin pe labo. Kai pe la lit si bahan. Hanya omong doang. Yesus memberikan contoh bagi kita. Kalau mulut kita, kalau hati kita mengatakan, "Mekuah kel ate," kai si lakoken untuk si e? Yesus datang bukan menunggu. Enda me inisiatif Yesus. I bas Yesus reh enda ndai ngatakenca man anak perana si enggo ilanja ndai, "Kekeken." Itu yang dilakukan oleh Yesus. Berarti kenca Yesus ngelakoken inisiatif, Sada si muncul i bas duka manusia adalah di dalam kematian lit kuasa Dibata arah Yesus i je. Yesus mengalahkan kematian, membangkitkan kematen jadi kegeluhen, nandangi anak perana si enggo ilanja erkiteken kematen. Perpulungen kekelengen kami, tuhu-tuhu teridah i je kuasa Yesus mengalahkan kematian. Kai nari kap ndulah erbanca kita menang ya? Ise kin bas doni enda ngasup ngaluken kuasa kematen, adi la kin Dibata reh ku doni enda memenangkan kita ngalaken kematen? Enda me salah sada kuasa Dibata si perlu sialoken, si perlu siimani, gelah banci enda labo arah kematen kita berakhir hidup kita selama-lamanya. Tapi kita lebih dalam memahami tentang perbuatan Tuhan akan kehidupan yang kekal. Bagi perikopta, bagi sekalak diberu balu-balu ndai. E maka selanjutna arah kai si ilakoken Yesus adalah teridah transformasi sikap hidup. Air mata jadi permata. Situasi ceda ate jadi salih jadi keriahen. Adi Yesus je berkuasa. Em kemenangen kegeluhen kalak si tek nande bapa turang ras senina. Em sada berita si ibereken man banta. E makana ketika Yesus mereken sada transformasi kehidupan man anak perana si enggo mate ndai, perbuatan Yesus tidak setengah-setengah. Lang me banci kalak si mate ndai muit-muit saja matana, enggo keke ninta, enggo nggeluh mulihi. Pasti bersukacita kita, enggo banci muit tanna, enggo banci ngerana ningen. Tapi si ilakoken Yesus i jenda transformasi kehidupan dari kematian kepada kehidupan adalah kehidupan yang berbuah, sempurna kegeluhen e. Anak perana ndai nggeluh, banci ngerana, banci keke. Berarti satu transformasi kegeluhen si sempurna Yesus lakukan bagi orang yang Dia tunjukkan perbuatan dan kuasa-Nya yang besar. Kalak si isampati Yesus menghidupi kehidupan yang seutuhnya, ngasup ndalani kegeluhen enda. Adi kita enggo sampati Yesus. Bage ka pe tole i bas Lukas pasal 7 enda ndai. I bas kerina si ilakoken Yesus e kekelengen kami, menegaskan identitas Yesus sebagai Anak Allah dalam perbuatannya, dalam pelayanannya, dalam empatinya, dalam kehadirannya menolong dan membantu setiap masalah dan beban hidup manusia. Endam perbahanen Dibata tidak pernah setengah-setengah menolong setiap jiwa yang setia dan datang kepada-Nya. E maka arah kata enda penting kal kegeluhen erkiniteken e. Ula kari siakap asal enggo reh ku gereja, enggo ikut perpulungen jabu-jabu, ikut pekan penatalayanen, bereken persembahen, adi labo lit kinitekenta, sia-sia nge kerina kelatihenta e. Tapi datang dan hadir di hadirat-Nya menunjukkan satu penuangan iman kita kepada-Nya. Kinitekenta nandangi perbahanenNa. Kerinduan kita pertolonganNya nyata di dalam diri kita. Bagem kita ibabai i bas wari si peempatken enda. Bagem kita idilo ermeriah ukur guna ndatken sumber kebahagiaan tertinggi di dalam Tuhan. Bagem kita wari si peempatken enda tetap memuji dan memuliakan nama Tuhan. Bagem kita ipersingeti bahwa tidak ada kebahagiaan tertinggi selain daripada kebahagiaan kita masih bisa menyebut, memanggil, dan mengimani pekerjaan Tuhan. Em hartata si meherga si ibereken Tuhan man banta kerina. E maka i bas kita ngikuti pekan penatalayanen wari si peempatken enda, kai si ilakuken Yesus? Yesus naluken kematen. Bangkitlah kita dalam iman kita. Ula erkiteken ngalaken kematen salah sada kalak si kelengi kita, tertutup iman kita oleh perbuatan Tuhan man banta. Bukakan lebar-lebar. Sama seperti ketika Yesus berempati dan menolong. pegeluh si mate jadi nggeluh. Kalak si la lit pengarapenna jadi turah pengarapenna. Em ketika Yesus enggo nampati kegeluhenta. Kegeluhen si mbaru pasti tetap Tuhan berikan kepada orang yang berseru dan datang kepada Dia, mengimani segala pekerjaan Tuhan. E maka, siidah uga sekalak anak si nggeluh, nande si kehilangan anak, tapi dari Yesus jadi penolong man bana, hubungan kembali dipulihkan. Mari datang kepada Yesus. Kalau kita mau hubungan di dalam keluarga Tuhan pulihkan, dengan orang lain Tuhan pulihkan, datanglah kepada-Nya. Janah si paling penting kekelengen kami e me kap, i bas Tuhan ternyata Tuhan mampu nalihken ceda ate jadi keriahen ukur. Hanya Tuhan yang mampu. Wari si peempatken enda, hanya Tuhan yang sanggup membebaskan kita. Hanya Dibata ngasup mbebasken bangsaNa i bas kerina kearun ate nari, kebiaren nari, rasa duka, memulihkan hubungan yang rusak. Hanya Tuhan si ngasup nampati kita. Terpuji gelar Dibata. Semangat geluh i bas kiniteken ras Tuhan, ras kita ertoto. Malem kel ate kami, Tuhan. Ajarindu kami, Bapa. Jadiken Kam jadi penampat si tuhu-tuhu man kami. Kam kal ngenca, o Tuhan, Kam kal ngenca, Bapa, si ngasup nampati kami bas kerina kegeluhen si perlu ibebasken kami. Sampati kami, Tuhan, ajari kami nggeluh i bas Kam. I bas Kristus kami erpengarapen. Amen.